Du, dat weer een Dag na dat Proovtraining. Röppt eenfach an un wullt mit ehr snacken. De FC Holtebüttel. Avends. Un de seggt di so salopp, se wüllt mit mien Ilka snacken. De FC Holtebüttel. Mit miene Dochter. Ik segg, dat köönt Se ok mit mi, ik bün Fründin. De seggt, wat för 'n Funktion hebbt Se? Ik segg, dat kann ik Se seggen, wat för 'n Funktion. Ik weer de Linksbuten, de 1989 bi't Endspeel üm den Opstieg in de Kreisliga C mit de drüdde Mannschaft FC Vorwärts Walle de entscheidende Vorlaag to'n 1:0 gegen TuS Ahrtal geven hett. Ja, man nich direkt Vorlaag, ne? Man mehr so. Ja, un wat hett he seggt? Ja, wat schall he al seggt hebben, ne? Wunner, hett he seggt, ne? Ja, mit Recht, ne? He meent, dat weer ja schöön un ik schall nich anropen. He meldt sik wedder. Also, wenn Ilka wedder dor is, ne? Ja. Wat ik jümmer segg, du. Fruunsfootball is groot in'n Kamen. Ja, un to'n Glück hett Ilka dat Talent von mi. Ne? Villicht bruukt se dor ok noch en Manager. Du, segg mal, Willi, kannst du mi dien blaue Sakko lehnen? Proost. Proost. Proost.